Mipi ho jong, che pi chan ma, kihong in, che thei chan che diu. Ibonchauva hung kihesoh kei kit diu lai ahi, insung miten. Ngailutna jal a hung kalsong ho hi, ankong hung sem u ahi jeh chun, an nil uva idalhah diu chu insung miten hung sapouvin hijeh chun, mipite ho jouse jong, hilam khu, aphatei chan in kaphah uva, hung kilesoh kei kit diu ahi ti hi, mipite ho koma kihetsah u hite, chuchu la kiphong u hite, hite. Athengthu hin simdom katin, themtule ken tao. Corinth bung 15 na kona hi, kahin simdom nom ume. Bung 15, chang 13 na chu, Pathen loupina dingin hin sim kate. Athi thokitna himhim aumlou le, Christa jong chu kaithou a umlou hinte. Chule Christa chu kaithou a umlou ahile, kathuhil thang le jong hi mo ahi. Natahsan u jong mo ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou diu ahi. Ahinla, sumkon gin nunung pena chu, phat khat sunga mitphet kal louva ibonchauva ikikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu, sumkon hung ging ding, chule athi ho chu monmang theilouva kaithouva um ding. Chule eiho ikikhel diu ahi. Pathen in isimdoh nau avelin phatthei eiboh peh hen. Tuni isopi pau, inao pau, ijapa pau, ingailut tah iloi pau, Satinchun hi. Hinna anei lai chu iloi ngaitah u ahi. Hinna lhagao chu ama kona um talou ahi jeh in. Hiche tahsa hi leiset a kisem ilah uva um thei talou ahi tah phatnin. Keima Pakai khatcha hina in, ama hi tahsa a hing ana hina pa, hiche leiset khojin adalhah jouva, hiche lei tahsa hi ilah uva um thei talou ahi tah phatnin, Apa, Cha, Lhagao Theng mina, hiche laiya kona hi lhanmol a puidoh ding kahin sol in, kalhadoh in, mithi chu mi houbung mite lah a um thei talou ahi tah phatnin, mithi chu mithite lah a lha dinga, lhagao langa lha dingin kahin lhadoh tai. Taona ngau te. Lungset theng Pathen. Mihem jouse akisemdoh le, alungput dan, akimanchah dan, nahesoh kei in. Chule kathi nikho jong nahen, kapen nikho jong nahen, kalhunna diu jong nahen. Hijouse hesoh pa Pathen. Hinna jouse neipa, pate hinkho jong, chate hinkho jong neipa Pathen. Tunin kasapa pau, kanao pau, kaloi pau, kasopi pau, katupa pau, ka-it pentah u Satinchun, leiset akholjinna achai a. Epa, tunin ama chunga kakipa nau, kalunghem nau kaseina louva, nalunglhai lou nau kaseidoh khah jongle, Epa, neingaidam diu nahenga kahung taovin ahi. Ama lungdamsa chunga, nalunglhaina le naloupina kaseidoh chang khat chang ni um jongle, leiset a adam nalai, ahing nalai chengse dinga, nangma kageldoh uva, nangma kajabol uva, nangma lunglhaina hinkho kaman uva, leiset hinkho chomcha sunga hi kalengpa le kahuhhingpu diuva, Jesu Christa kakisan theinau, lungkot akihong thei dingin jong, nachate hon neipanpi dingin kahung taovin ahi. Adam lai cheng insunga, adalhah insung anu le apa asohpi cheng, mitlhi longa lunghem a aumnau hi, Pakai Jesu Christa ana sei banga, Aman agam angailut, agam leiset, asopi unao te ho jong nangman nalhonpi ding. Ama lung chunga hin nakithopi na, nalungset a ngen kahung tao ahi. Kathilbol jouseu nangma loupina hung changin, kathilbol ho nangman neipanpi ding jong ngen kahung tao ahi. Pa, hiche lai mun kakilha kang uva, hanmol kachep uva, hiche lai mun kahung lhun kit kagel uva, khat cha neiumpi diuvin, nalungset a ngen avelin kathum in ahi. Kathumna jouse hiche ma chu athisan man muta a, eilhatdoh a Pakai Jesu mina kahung taovin ahi. Amen. Chan chu, in, Tup lang pang un nang. Jen lai pang. Nei ki lang, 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 lang. Lang, lang masa de, lang masa de. Tho, tho, tam. Lai, ambulance, ambulance masang. Hong ta, hong ta. Bon yo, hong ta. Bon sana koi di. Hello, mipi te ho. Gari, adia gari, ga kum sule nga khon auto khat le kal san khat kingai in. Hello le, hello le. Lai koi. Dok. Lai koi va pha. Koi chu no wa ye no ho. Ni ga mo. Kai. Alu lang ku lang hung asa to. Alu lang tu noi lang lang. Sa lang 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 lang. Boy nang lang tu pe. Lang lang lang. Alu ju sung khat ame. Chule chomcha khat hi ga ngah utin. Ipi hile, tua hi, langa volunteer ho, thal iman kisuhtup mo hin, among kibol tu uvin tin, chuteng le, laiya, banner ho lang pi jong le chun. Tua hi, sem dinga lom, bol dinga lom, chomcha khat hi ga ngai jing pi mo hin, hiche kah a chun. Tunia hi, Galhangsan Sattinchon ama hi, ama program ho hi khomuna, in muna chu bol dinga lom, insung mi tute phat hen lang, houbung hen lang, haosa upa jong le kin jouse chung kichai a, hiche lai ama vuilimna kin bou hi, iman ding u ahi tah jeh chun. Ama hi homtho umin, chuteng le keng le kanga, khosa kholang ho jong, ahung hung nalai jong aum jeh chun. Phat chomcha khat cha, minute 10, 20 tabang hijongle, chomkhat ga um u hitin, hiche kah sunga hi, phat u imachal kah uva hin, mipin, ama ngailutna jong hintin, chuteng le, ama ijanau jong hintin, Pathen ivahchoinau jong hintin, la nasa khom u hitin, chomcha. Jou teng chule, tua kipat thei tante, tia chunglanga kona, insung mi ho hung khom soh uva, kimtai kiti phat teng le, hiteng chule, program hi aban in achin tai. Mipite ho jouse, ikimanchah diu dan hi, tua hi, nam gam le nam a dinga hinkho katdoh volunteer khat ahi jeh ahi, tunia akokhomtu volunteer hon, ama lhahna, chuteng le ama jana, hiche program khat anei ding u ahin, hiche anei chai chai u le, tunia kin thempu Pastor pan aphat akilah pai kit ding ahin. Tuhin, nampi volunteer ho, hiche hi koi pen in ahin lamkai diu ham? Tun amaho phat ipeh uvin ahi. Nampi sipai. March. Nampi sipai, nampi minam ho lemsa, jana pe. Sopi le naote ho, tunin i sopi pau, i chapa pau, amin a Satinchun, gam le nam ngailu a, aphat mantam tah le ahinkho manlu tah hi aman ahin tohdoh a, hiche leiset kholjinna gam hi anikho Pathen in atepeh nikho chu achai a, hiche ama lungdapsa hi leiset a kisem, leiset ma itulut kit theina diu hichan geiya ama jong hinpui a, asopi u ngailu, chule a unau nam sepai chan khompi, nam mite hon ama ingailut nau, ama kin a achaina pen kimanchah theinau phat hichan gei eipui pau a Pathen hatchungnung ithangvah u ahi. Chun aman eiho eingailu uvin, ahinkho aman aman tamtah pen chu eipeh u ahi. Eihon jong ingailut nau vetsahna, ama lungdapsa hi leiset a itulut diu ahi jeh in, Pathen thu hin sim inge katin, jou tin chule vuilemna iman diu hite. Ipu Paul in Corinth mite henga aseidoh, tahsan chate dinga kinepna lentah eina seipeh pau thucheng hi hin simdoh kit inge katin. Leiya kisem mite jong hi leiya kisem mipa chu tobang cheh ahi. Van mite chu vana pa tobang cheh ahiuve. Chule leiya kisem pa lim ilou bang uva chu vana pa lim jong ilou ding u ahi. Ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Monmang thei hin monmang theilou chu alo thei poi, tia kisei ahi. Chutia chu monmang thei in monmang theilou chu akivon a, hithei in hitheilou chu akivon tengle, chule jona in thina chu avanlhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidena hoiham? Thina midena chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla, i Pakaiyu Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoi in umhen. Pathen thu isimdoh nau iboncha diuvin phatthei eiboh peh un te. Tunin isopi pau, inao pau, ingailut tau nam sepai Satinchun hi keima Pakai lhacha Reverend Jangneimang in ama hi hiche leiset a kisem hi leiset chang dingin Apa, Cha, Lhagao Theng mina kahin vuidoh tan ahi. Ken taona hin mang inge katin, teng chule gollhang hon, khosunga hin koilut uvin tin, ijou teng chule, sopi u nao angailu ho chengsen, lei chibai bohna in, lei lhangkhat cheh a jong chibai in lhah diuvin kahin hetsah in ahi. Teng chule, Pathen vahchoi la ana sao hitiuvin, gollhang ho, pasal hat lai hon, ama hi leiset a hin vui untin, teng chule, taona khat iman uva, in lama ina kile kit diu ahi ti jong chu kahin sei tha hinte. Pathen henga, lungsunga nahon jong taona nei kithopi un lang, ken taona imang kate. Lungset them Pathen, nalungsetna kidang tah neichansah uva, kasopi pau, kanao pau, ka-it tau, kangailu tau, Satinchun in agam anam a dinga ahinkho ana phal a, apehdoh a, leiset hinkho amanna, anikho ana kisai a, hiche alungdapsa hi leiset a tulut kit thei dinga phat hoi neimusah nau chunga namin theng kathangvah u ahi. Hepa, aman angailut agam anam hi nangman nam mite sunga, lungsunga jong thu hin sen lang, ama ngailut banga hi, angailu ding, nam mite lah jong, mite ho, nahin sol a, nei tundoh peh kit in jong, nahenga kahung taovin ahi. Lungset them Pathen, tunin aman leiset kholjinna chai jouva, hiche alungdamsa hi, leiset a kisem, leiset a kahin tulut u toh panin, hiche alhan muna hi, nikhat le thokit tei dinga kahin tulut u ahi. Pakai Jesu Christa tahsan chate ho jouse, nikhat tengle thoudoh kit ding ahi banga, ka Pakai Jesu Christa, amithengte puiya ahung hi tengle, hiche lhan muna hi, ama jong thoudoh kit thei dingin, Pakai nakhut a kahin lhan jon ahi. Lungset them Pathen, keihon ama kangailut nau, kalungset nau, kajahbol nau vetsahna theichan kahin bol tauvin, aban hi nangma khut a kahin ngalha tauvin ahi. Hepa, hiche ama lungdamsa kahin koidoh nau dinga, golhang thah lai hon jong, ima kitohkhana umlou hela, akin kasei tah a geiva jong, nangman ama kin a kimangcha ding ho jong hin umpi a dinpi jing din jong nahenga kahung taovin ahi. Lungset them Pathen, tuphat tah a nahenga kathumna ho hi neisanpeh teijin tia, hichea chu athisan manlu tah a eilhatdoh a Pakai Jesu mina kahung taovin ahi. Amen. Tun golhang hon eikoilut peh un tin, tin chule sopi u le nao te ho jengsen lei chibai bohna chu ina man diu hinte. Gollhang hon ahin chai tol lhonin, Bible chang khat hin sim katin, lei chibai bohna seipeh diu tai. Chutobang ma chu athi ho thokit jong hiding ahi, monmang thei a kitu ahin, monmang theilou a kaithou ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kaithou ahi. Hatmo a kitu ahin, thahat tah a kikaithou ahi. Pathen in athu phatthei boh hen. Sopi u nao jengin tun lei chibai bohna in hatna nei tau hiuve. Chuan i phung ngailou, thingna jong phung ngailou. Hichu eidin uva, van lal lukhuh hiding. Ngailut umtah. Sopi pau, chapau, i nao pau, nam le gam a dinga ahinkho le ahinna ichu louva hinkho phaldoh pa, tunin nam pumpin jana ipeuvin, hiche toh kilhonin, tua Reverend Pu Pakai Lhachapuh in ama chunga vuilimna kin eineipiu toh kilhona, a insung mite ahin, haosa upa, chuteng le lhang le mol a minu mipa, nungah gollhang, adeh in Phaijang Inpi pu le Simang pachong, houbung lamkai ho le houbung mipite ho hi, hiche lai Phaijang Modern Cemetery a kin akinei chan ding le amaho hi akhoneite hina, husa apang jing uva, pan eilahpeh jing uva. Hijeh chun tunia sopipa chunga kona hin, Phaijang houbung lamkai ho le houbung mipi, haosa le khomite ho jouse chunga hung kipa thu isei uvin. Chuteng le tunia ngailut umtah sopipa kimgang ganga hiche lai muna koidoh theina dinga, panlah theina dingin JCB apoimo tah jeh in JCB neipa Pu Mangcha ama koma lamkai hon taona kinei sampeh uva, aman jong tobanga kimgang tah a vuilimna kin achelhah theina dinga JCB eiphalpeh u ama chunga avel velin kipa thu isei uvin. Tuni hi amasapen ahipon, aman jong nidanga jong anei agong ichan hila pan eina lahpeh jing uvin, Pathen in ama le insung jong phatthei boh jing hen lang. Tunia hung kikhom ho jouse adeh in, CoTU a media team ho jong urgent a ama ama umna muna kona camera ahin kipoh uva hung lhailut jing uva, ahin suldal uva, khonung beh chan geiya history a um jing thei dinga, lim kapna chuteng le recording ima ho eibolpeh nau, ama chung kipa thu seiyuvin. Chuteng le nam volunteer ho aphat cha a nampi mina sopipa long jana le ngailut vetsahna hitobanga salute apeh nau ho chunga jong kipa thu isei uvin. Chuteng le area area mopohna nei lamkai ho jouse hiuvin, ama ama mopohna tola pan ilah nau jal in, tunin hitobangin kin loupi ho hi chai in um thei in, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei uvin. Hiche chung chon in tunin CoTU lamkai hon, Pastor pa le houbung lamkai pu in, hiche lai mun chan geiya sopipa, nam gal hangsan pa long vuidohna kin chan geiya pan eilahpeh nau chunga jong, amani chunga jong kipa thu kahin sei kit uvin. Tunia pan hung lou jouse Pathen in phattheina boh soh kei u hen. Tun Pastor pa in achaina taona eineipeh uvin tin, tunia kikhop khom nau hi hichan hi ding ahin, insung mite thalheng a kona kahin tep nom u chu, hiche lai kin kichai teng le khomun a sopipa in mun a hi ama ngailu chen un, ankong sokhomna inei diu ahi ti chu ahin tep nau dungjuiyin, chulang mun khu jon cheh kit dingin jong kahin tem uvin ahi. Tun Pastor pa phat peh ute. Aute. Lungset them Pathen, kataonau neisanpeh uva, kasopipau, kanaopau, kanam uva dinguva frontline a ding jing jing pa, ahinkho icha louva anam a dinga pedoh pa, kasopipau, lungdapsa, tahsa lungdapsa, kavuidoh chai thei tah jeh uvin, Pathen namin theng kathangvah u ahi. Nam a dinga ahinkho phal ngam ahi tia kakiletsahpi thei pau lupna mun ahi ti hi kalungmon theina diuvin, Pakai hiche alupna mun hi nangman phatthei naboh din nahenga kahung tao kit in ahi. Hepa, kichat tijatna ho thei um le, nangman neichom khenpeh in, amu jousen nam ngailutna, lungsetna anei theina diuvin nahenga kahung taovin ahi. Hepa, hiche lai mun hi dalhau ing katin, inlam cheh kajot kit diu ahin, chua jong chu boina umlou hela, damsel cheh in le lou kalhun theina diuvin, nachate ho khat cheh a neipanpi diuvin kahung taovin ahi. Ama long chunga anei le gou hung phal a, aphat le ahinkho mantam tah hin phaldoh a, Ichan gei hung kimangcha ho jong, Pakai, nangman ajaja malsom in lang, a inchen, anatoh nauva jong phattheiboh din nahenga kahung taovin ahi. Tuphat a, ichan gei a neipuikhoi nau chunga namin thengthang uva, mabana jong neipanpi diu nge a kathumna, hichea chu athisan manlu tah eilhatdoh a, Pakai Jesu mina kaboncha diuva kahung taovin ahi. Amen. Pathen loupina hitante.